Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. And if na the first time wey you dey see this channel, like, share, and subscribe. Like, share, and subscribe. Make we go straight to the news. So, I don't know. I don dey see of recent for social media wey some Obidients, I mean, people wey dey camouflage as Obidients, dey talk say, like, make I give an example of Fayose brother, wey dey talk say, if say e know, say e regret say e no vote for Bola Ahmed Tinubu. And actually, I see this post for one of the blogs. A girl dey talk say, see wetin e yarn o. E say, maybe it's because Tinubu is the president of Nigeria. He's a very ruthless man, and he will take a lot of decisions that Peter Obi might not have had to take. I love Peter Obi, but I'm beginning to see things from a realistic point of view. Well, this one fit still be agbado person wey dey camouflage. E fit still really be an Obidient. And anyway, make I give my view on the whole thing because, you know, I see this whole thing as being, I see it as a lack of integrity. For America, when you go America, you go see people wey dey support Trump, wey be Republican, and you go see people wey be Democrats. You no go see say person wey go be Democrat go just wake up overnight just because say you lose election, go just switch enter Republican. No. Nigerians, we too, I don't know, e just be like say we get short-term memory. Many of una don forget wetin happen under this APC government, wey be say a lot of people were killed. Even as we dey talk now, this Buhari, Tinubu regime, they don kill more than 200 people, more than 150 for Plateau just last week, and about 50 something people for other parts. I hear for Niger, 20 something, and some other places. So I no just think say many of una know how we campaign and many of the facts about this Bola Ahmed Tinubu. So I don't know. E be like say, I don't know, sha, and I don't know. Maybe one of the reasons why many of them, they wan, you know, they see say they wan switch alliance, abi na wetin, na because of say this Bola Ahmed Tinubu ginger for the first few weeks. Actually, Bola Ahmed Tinubu never really do anything wey dey very spectacular. E just dey do the right things. You understand? I know, I go admit say, okay, e dey do the right things. Like, we dey see Aso Rock for the first time. We dey see Aso Rock veranda. We dey see meetings, you know, trying to, you know, everything just dey taped and recorded. And, you know, e dey try negotiate and dialogue with everybody, you know. But the subsidy wey e comot, many of una still dey suffer am. And I no know whether those of una wey dey suffer am still like suffering or dey swear for una, you know. So I just feel say you have to stand for something till the end. Obi dey go court case, court case never finish. Some of una now don begin talk mouth say, blah, blah, blah. Yes, even if Bola Tinubu dey work well, you fit say, "Oh, Bola Tinubu is doing well, but he's not my president." Na so e suppose be. You no go say because say person get corrupt character, e come do mago-mago enter. You know how many Labour Party officials wey dey kill? All of a sudden, many of una don forget am. Now una don dey talk say, e be like say Tinubu go dey better for the job. That's bullshit, my brother and sister. Any of una wey dey think say make e switch, that means say your mind no dey strong. You no stand for anything. And na one of the problems wey we dey get for Nigeria. People go just dey, before you know, they don switch from PDP to APC. Before you know, from APC to PDP. In fact, some people even switch from APC and PDP enter Labour. In fact, I go suggest say next election, make Labour dey screen people wey dey put. Because you see that other guy wey be Labour Party official, wey just meet Tinubu once, begin shower a lot of praises. Dey talk say e go work with Tinubu, whether Tinubu dey there or not. We come find out say the guy don contest under APC. So this is the lack of integrity wey many Nigerians dey lack, wey I dey always talk. And I dey even wonder, many of una wey dey support this Tinubu, una don forget EndSARS, abi? Una don forget, many of una now wey be say una mind dey shake. Me, practically, yes, I go talk, you understand, I don forget EndSARS, wey dey kill people, wey Tinubu dey ask say, "Where are the dead bodies?" You understand? A lack of compassion. Even him and Lagos State governor, they know wetin happen for there. But many of una don quickly forget, you know. This one na something wey dey dey involved. No be say the security officer of the state na him carry out the action. They were involved. They knew what was about to happen. And yet they dey deny am. And yet many of una now, just because say Obi dey go court, whether Obi no win this court case, at the end of the day, you need to stand for wetin dey right at all. Na im make Nigeria bad o. And Let us just forget about it now. Let us move the country forward. For election wey dey rig, how you come think say the next governorship election go be? The man no dey power, na him dey rig election like this. Tinubu no dey, e no dey power, dey rig. Wetin you think say go happen for the next governorship election? Maybe na military and police na him go dey do the rigging. They go dey shoot people. You understand? So I don't know. Some of the thing be say, I just feel say that's one of the things, one of the problems wey dey Nigeria. That integrity, many people lack am. I dey tell you, just one small switch, they don move. Sentiment. Tell me wetin Tinubu don really do this first week. No be to put una inside subsidy removal wey many of una dey suffer. Okay, sign one or two good policies wey be say Buhari na him first sign am o. Those policies wey you dey see, that electrification policy wey say states go generate electricity, e be like say Buhari na him pass. I remember that time. Now Tinubu put am to art or something. Then I don forget the other one wey Tinubu do. Then few appointments. So tell me wetin spectacular wey Tinubu don do. All the things wey him plan to do for Nigeria, tell me how e don dey metamorphose. Abi na the 50 million youths wey you say you don recruit, you don recruit am wey dey excite your hormones. You never do am now. Wey go stop insecurity. Where are the 50 million youths? You don recruit am wey you say you go recruit. Say you go feed them agbado and the rest. So those of una wey dey excited now, una be the reason why Nigeria dey bad. Those of una wey dey reason say, ah, make I leave. Even if na Atiku you dey support, support am till the end. If na Atiku you believe say Atiku na the right person wey go, no dey sway, no dey sway. You must stand firm. If na Kwankwaso you dey support, support am to the end. Except say you see a very, very, very concrete reason for you to switch. Maybe the person dey involved in a very criminally minded activity. You understand wetin I dey talk? As I dey now, if Obi go say he wan go join APC, I no support am again. In fact, I go be one of him biggest critics. You understand? Or if Obi dey now say he wan go, wetin you call am, step down, join PDP, me, I no think say I go support Obi o. I dey tell you the truth. If the only thing wey me I go fit encourage be say make PDP step down for Obi. You understand? Because many of us still believe say if Obi enter, all this thing wey Tinubu dey do, Obi go even do am times two. Because he go dey more energetic, he go get more vision. You don remember him for consumption to production mantra. So because say Tinubu, wetin Tinubu don do this week, this few period wey all of una dey praise am, na normal things wey other world leaders suppose dey do. I might tell you, this Obi wey dey case wey dey court and Obi and Obidients around the corner, e fit dey ginger all this Tinubu to work overtime, because they know say if Obi enter, maybe that Aso Rock, many of us go even enter there, go visit am. I dey tell you, maybe if they dey do party, just the way people dey go White House, na so people fit dey go Aso Rock. I no talk say na like that o, but I dey tell you about the openness of government. And na the thing wey I also don comment Tinubu about. But many of una wey dey sway decision say you wan go support Tinubu, you wan go support person wey get questionable character. So if person dey sell cocaine, I dey always ask those people wey dey support Tinubu, if you know person wey dey do cocaine, you go advise your pikin make e dey pally with that person? Many, that's why when I dey talk for this channel, say many Nigerians dey criminally minded. They no understand. You must stand for something till the end, whether win or lose. You understand? If you believe say this man, this Obi, wetin be the reason wey many of you dey support am? No because say e get integrity and maybe e get small honesty. That's why many of them dey support am. Now, na Tinubu wey be say e still dey collect pension for Lagos, e still dey collect all the alpha for Lagos. Im children dey collect all the market money. The Lagos, e cage 50% of their revenue. Na him be the person wey you come think say e don change. That why I dey ask for this channel, say how una think say Leopard go change his spot? Leopard o. Eh? Just give the man time. Na the end go justify the means. All this one na initial gra gra. You understand? Initial gra gra. I hear say they wan sell NNPC now. All those things na things wey you go use judge them. And even at that, if you still dey support Obi, dey commend am, say, oh, you dey try, but you understand? Because in character alone, the way wey you enter sef, e dey faulty. But no be say I say make you dey insult am. Like I don talk for this channel, we go give am small time before we begin criticize am. You understand? But the man wey no pure, and anybody wey dey think say person wey no, him wey no pure this way go come change overnight, that person no get sense. And na so many of our people wey dey Nigeria dey. So if na Obidients now dey think say they wan sway enter Tinubu camp, then e mean say una no know wetin una stand for. You understand? That means say una still get criminal mindsets. Because I don talk am say anybody wey dey support APC or these Tinubu people get criminal mindset. E get tendency to involve in fraud or e get tendency to encourage fraud, even if e no involve. I dey tell you, that's just the simple truth. So you fit commend am, say, oh, like me, I don commend am for this channel. Say, okay, you dey try, but no be the one wey you come say, oh, Bola Ahmed Tinubu, as now you are an opposition. An opposition no mean say you go dey support things blindly. If you do good thing, you go say, oh, he try for this one. If you do something wey no good, you go say, ah, this one wey you do, na rubbish. Then when we begin see all this fraud and extreme corruption, then that one you go comot your hand totally. You go dey all like, so na that fraud and corruption na im be the thing wey distinct these people from Obi. Nobody, since Obi begin campaign, nobody don comot now say Obi steal this thing. Nobody. Nobody. But you don see now, even UK Financial Times, this thing produce something, I been at Forbes that year, say Tinubu get houses all over London, about 12, with him children name, Fashola their name, na im dey use buy the houses. Na that kind person you come think say e go change overnight because e dey act cinema for una. Many of una now, una emotions don dey carry away. Una don forget the blood of all the comrade of all the EndSARS. Make una dey use una brain. Use your brain. Use your brain. No dey easily swayed easily. I don only tell you about Mama Chukwudi. MC Oluomo story, Mama Chukwudi. MC Oluomo tell us say, ah, na joke e dey jake. The next day, wetin you see, violence for Lagos election. Na so this Tinubu man sef and him people fit be. Unless, like I said, the end justify the means, they carry out this behavior till the very end, expose even the deepest corruptions, na you go believe am. So make una wey dey this way, make una stand firm and stand resolute and support Obi for the court case. And that goes to all the Labour officials. You no go fit dey now begin say, begin switch dey. Suppose dey encourage Tinubu dey, Obi dey go court. You fit say, okay, Tinubu dey do well, but Obi na your principal, and Obi must go to the court case to the end, even if he expose the whole judiciary and expose the rot in the Nigerian system, and even if Obi no win at the end of the day. But stand firm, stand firm. Make una dey get small integrity. Haba. Make una no dey say wetin he don do. I dey ask you wetin Tinubu don do so far. Tinubu don improve electricity, abi don improve security, abi don improve wetin he improve, abi don make food price cheap. Use your brain, use your brain. Anyway, guys, I don talk my own. How una see all these people? Una think say all these people na real Obidients, abi na fake Obidients? Let me know your thoughts for the comment section.